Hi Andrew. Hai Andrew. Hi Andrew. Hi Andrew. What is that, Andrew? Dinosaur. Dinosaur. What dinosaur? Apa ini? Yang putih ini warnanya apa ini? White. Ya, apa ini namanya? Indominus. Kalau yang satunya? Apa ini? Stygimoloch. Ya, terus Stygimoloch. Okay, let's review it. Yeah. What is that, Andrew? Stygimoloch. Yes, Stygimoloch. So clever. Itu bisa apa Stygimolochnya tuh? Ini dari Dino rivallsss ini ya. Kepalanya, oh ekornya digerakin, kepalanya bisa turun ya gini ya. Coba lagi. Oh ya. Kepalanya bisa gerak-gerak nggak itu? Noleh-noleh. Hah? Kepalanya bisa noleh-noleh. Coba lagi. Noleh. Twing. Oh bisa. Noleh ke samping ya. Yes. Wah. Red. Apa sih? Yes, ini Stygimoloch by Dino rivallsss. Wow, what's it, Andrew? The big one. Indominus Rex, the big one. Wow, so cool. Bisa keluar suaranya ya. Lebar sekali mulutnya. Dulu. Wow. Oh, ada tombolnya di sini. Oh, untuk gerakin tangannya ya. Ada lagi dulu. Oh, wow. So cool. So big ya dia. T-Rex. Yes, ini T-Rex ya. Ini aku tuh beli di Hongkong ini ya. Wah, so big. Indominus ngelawan T-Rex ya. Yes. Aku yang besar. Wow, what is this, Andrew? Dinosaur. Dinosaur what? T-Rex and Indominus. Lawan ya. Wow. Oh, And aku yang ini. kamu yang itu. Kamu digigit ya sama T-Rex-nya ya? This is it. Yes, this is it. So cool ya, bagus, keren. Mama. What?